တွေ့တာကြားတယ်လို့ဖြစ်သွား စနေတင်းကနေနဲ့ကြားတဲ့2ရက် ဒီမှာတပည့်ကမနေ့ကပြက်လိုက်တယ် မနေ့ကတက်လာတယ်2ယောက်ပဲရှိလို့ဘုံတို့စကားနည်းနည်းပြောပြီးတော့ တင်ပါအဲ့ဆိုဟိုတနေ့အတိုင်းပဲပေါ့ဒီနေ့ပြောပါမှာ ဟုတ်တယ်အဲ့ဒီရဲ့ accept ပေါ့ ဒီမှာ ဒီနေ့အပိုင်း4ရောက်သွားပြီနော် ဒီမှာတပည့်မတင်ရှောင်း အပိုင်း4 တော့ရွှေတို့စောစောတက်လာရွှေတို့စောစောတက်လာဖုံဖုံလက်ခံလိုက်တယ် ဘုံ လက်ခံလိုက်တယ်ကဲဒီနေ့အဲဆိုရင်ဒေါ်စုမွန်နဲ့ပဲတွားကြဟိုတရက်ကဒေါ်ချူနော်အဲ့တော့စာမျက်နှာဘယ်လောက်ရောက်သွားပြီလဲ ဆက်တင်တာ26ဗျာ စာမျက်နှာ26ဟိုက e-book စာမျက်နှာလားဟိုက paper အဲ့ပေါ်ကစာမျက်နှာ paper 26 ebook က28 ဟုတ်ပြီခဏလေးနော်ဟုတ်သေးပါဗြဟ္မယာစနာကထာပြီးမှာ 30ကြောက်တော့မယ် ဟုတ်တယ် ဟာပြီးတိုင်းလား ဟုတ်တယ်ဟိုက30နဲ့ဘယ်လောက်လဲမသိဘူး30နဲ့ ဟုတ်တယ်မှတ်ထားမှာနေ 30ဟိုဟာစာမျက်နှာပေါ်က30ရောက်ပါ 30 sorry about the raw cheese ဟုတ်တယ်အဲ့ဒီမှာ30ပြီးသွားပြီ ပြီးသွားပြီ နော်30ပြီးသွားပြီ30နဲ့1ကနေစမယ်နော်ဣတိဟဘဂဝတောနော်ဣတိဟဘဂဝတောပฏิသင်္စိတ်ခတောနော်ပါဠိကဘုံကရေးထားတာကပฏิစံခိတ်နော်ပฏิသင်္စိတ်ခတောမြန်မာလိုကလေသူက romanize နဲ့ဆိုရင်ပฏิစံကိတ်ခတောနော်အဲ့ဒါသူကအဲ့လိုကွာတော့ဘုံဘုံတို့မှာနည်းနည်းပြဿနာရှိဘုံဘုံတို့ဖတ်တာဗာလဲဆိုတော့ပฏิသင်္စိတ်ခတောလို့ဖတ်တာလေ ဒီမှာ အဲ့လိုတော့ရှိတယ်မြန်မာမကြ international မကြပေါ့နော် Jens we are talking about this chanting accent yeah sometimes I chant my pronunciation is in romanization international accent Pāli accent sometimes a Burmese accent okay because you're international yeah but you know it's written in this book is written in international accent yeah international Pāli but sometimes we pronounce it like a Burmese accent okay anyway so you can imagine that Jens we are I think you have already read about that we are starting from the Buddha start his journey yeah so now we have already the Buddha has already only 2 disciples yeah 2 disciples Taposa and Balika it's 2 disciples yeah according to the Myanmar Burmese history Taposa and Balika came from Myanmar yeah but some historical like historian they don't accept that they might be within from the Indian territory yeah but anyway now the Buddha has got 2 disciples but last week we have finished when they took refuge when they took refuge in the Buddha and Dhamma only and in this stage the Buddha has the Sangha or Bhikkhu or monk ordination
has not come yet. Yeah. Mhm. So maybe later. Yeah. So now the Buddha alone is trying to establish the Buddha Sasana. Now he's meeting with the Sahampati Brahma. Okay, Ah. let's continue. Yeah. Let's continue. Let's continue. That's when what that the Shushiru Midazu Dalabi. Tami one no Mingalaba. One Same, no? Or Tami Miduna Sam, no? chapter ဘယ်လောက်လဲ And was Samyana Boma, Ibo Samyana 33, a Temaga, first edition 31st. ဒီမှာနော် Iti တင်ပါမယ် Itiha Bhagavato, no? တင်ပါ Okay. Namo Tassa Bhagavato Arahato Dhamma Sambuddhassa. Homage to him, the blessed one, the exalted one, the fully enlightened one. Aham Bante Pinsatikha Badani Samadhiyami. Venerable Sir, I undertake to observe the 5 precepts to the best of my ability. Itiha Bhagavato Badidan Sekhado Abodukha Daya Sedanamadi No Dhamma Didanaya. Such was the fortunate one's reflection, and his mind inclined to inaction, not to teaching the Dhamma. Athako Brahmuno Daham Badita Bhagavato Siddhanta Siddham Parividaka Minyaya Ida Dahoti. Then to Brahma Sahapanti, knowing with his mind the reflection in the mind of the fortunate one, this thought occurred. Nadati Wada Bologon Vinadati Wada Bologo Yadarahi Nama Tadagadada Arahado Samadam Buddhada Abodo Kadaya Sedanamadi No Dhamma Didanayadi. The world is surely going to destruction. The world is surely going to complete destruction. Wherever the realized one, the worthy one, the perfect Sambuddha's mind inclines to inaction, not to teaching the Dhamma. Athako Brahma Dahambati Diyathabhinama Balawa Purito Tamainzidan wa Baham Badariya Padaridan wa Baham Tamainziya Ewa Mewa Brahma Loki Andaraido Bhagavato Purado Badurahoti. Then Brahma Sahampati, just as a strong man might stretch out a bent arm or bend in an outstretched arm, so did he vanish from the Brahma world and appear in front of the fortunate one. Athako Brahma Sahambati Ekansan Ekantan Uddara Dingan Karidawa Dakinan Sanu Mandalam Patawiya Nihedawa Yena Bhagava Dena Zalin Panamidawa Bhagavanda Ida Dawasa. Then Brahma Sahampati, after arranging his upper robe on one shoulder, placing his right knee on the earth, and raising his hands in respectful salutation, said this to fortunate one. Dededu Bandi Bhagava Dhamman Dededu Tugado Dhamma Dandi Dada
Abaraza Abarazakha Sadiga Adawanada Dhammam Parihayandi Pavedandi Dhammada Andarayodi. Let the fortunate one preach Dhamma, Venerable Sir. Let the happy one preach the Dhamma. There are beings with little dust on the eyes who are perishing through not hearing the Dhamma. There will be those who understand the Dhamma. Idamosa Brahmadahambadi Idam Hodoana Atha Baran Idadavosa. Brahma Sahampati said this, and after saying this, he said something more. Adura Hodi Magaretu Pope Dhammo Adudo Tamalehi Saindido Ababurinda Amadada Dwaran Dunandu Dhamma Vimale Nanu Buddha. Formerly, there appeared amongst the Magadhans an impure Dhamma, invented by those still stained. Open this door to the deathless. Let them hear the Dhamma understood by the pure one. Dili Yatha Babada Movatanati Do Yatha Bipati Zanandan Tamanda Do Tatu Baman Dhamma Mayantu Meda Pada Marun Sha Tamanda Sagu Togawa Dainan Zanandan Abeda Dogo Awakadu Sadi Zarabi Buddha Otehi Wira Vizida Dengama Dada Waha Anana Visara Logi. As one who is standing on a rock on the top of a mountain can see the people on all sides. In the same way, one of great wisdom, having ascended the palace made from Dhamma, visionary one, looked down on the people overcome by grief, one free of grief, one those overcome by birth and old age. Caravan leader, depthless one, travel through the world. Rise up, O hero, victorious in battle. Did they do Bhagavan Dhamma Andarayo Bhavitandindi Ewan Wodi Bhagavan Brahmana Dahambade Ida Davosa. Let the fortunate one teach the Dhamma. There will be those who understand. After this was said, the fortunate one said this to Brahma Sahampati. Mashango Brahme Ida Davosi Adigado Ko Maya Damo Gambiro Dodado Dura Nubodo Dando Banido Adaga Wazaro Nibuno Pandita Viraniyo. This occurred to me, Brahma. This Dhamma I have attained is deep, hard to see, hard to understand, peaceful, excellent, beyond the sphere of logic, profound, understandable only to those wise. Alaya Rama Ko Banayam Baza Alaya Rada Alaya Namudida Alaya Ramaya Ko Bana Bazaya Alaya Radaya Alaya Namudidaya Dodadan Idan Tanan Yadidan Ida Bisyada Badesa Tamobado. That this generation delights in desire, is devoted to desire, gladdened by desire. And for a generation delighting in desire, devoted to desire, gladdened by desire, this thing is hard to see. That is to say, conditionality
and conditional origination. Idam bikhotanam tu dodatan yaridan dabba thingkhara dhammato dabbupa dibati netago danakhayo virago nirodo nibbana. This thing also is very hard to see. That is to say, the tranquilization of all processes, the letting go of all bases for cleaving, the end of craving, dispassion, cessation, emancipation. Ahimsa ahimsewa khopana dhamma dediyam parisamena azaniyo no mamata kilamato da mamata vihedani. But if I were to teach the Dhamma and others did not understand me, that would be tiring for me. That would be troublesome to me. Abedu man brahme ima anisariya gathayo bati bandhu pubbhe aduda pubbha kaisena me adhigadang halandani pagatito raga doda paradehi nayandamo tu tambuddho pati doda game nipunang gambiran dodata ano raga radha nadagandi tamukhandena ahudadi. Further, these truly wonderful verses, unheard previously in the past, Brahma, occurred to me. Now, is it suitable for me to explain what was attained with difficulty? For those overcome by passion and hatred, this Dhamma is not easily understood. Going against the stream, it is profound, deep, hard to see, subtle. Those delighting in passion, obstructed by darkness, will not see it. Itiha me patiten saikhado abodhoga daya saidanamati no dhamma dedanayati. Such was my reflection, and my mind inclined to inaction, not to teaching Dhamma. Padanumodana. Kayena vasa saidena pamadena mayagada Tisayang kamame bande buri banya dadagada Idame bonya adwakya wahan hodu Idame bonya nibbanata bisyo hodu Imame bonya bagan tabadadanam basimi Idano nyadina hodu Tukhida hodu nyadayo. O Master, O Victor greatly wise, please forgive me if I have heedlessly done any wrong by deed, speech, or thought. May this merit of mine lead to the extinction of defilement. May this merit of mine lead to the attainment of Nibbana, the peaceful happiness. May I distribute the share of this merit with all beings. May this merit be shared with our relatives, and may they be well and happy. May all the people Detained detain elected leader Aung San Suu Kyi and all beings in this universe be well, healthy, and free from danger. Our merits of today be equally shared with them and all sentient beings on the earth. May all be happy, be healthy, be free from distress and despair. May they sleep well and peacefully.
Alo Jaja Namya Amya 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 Yura Mujava Golo Sadhu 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 Alo Jaja Namya Amya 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 Yura Mujava Golo Sadhu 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 Alo Jaja Damya Amya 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 Yura Mujava Golo Sadhu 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 minute, the minute, finale. Huh? Or PM recall on. I assume the other. Dini, you like that. The bigger banabam too, no? Net to do well, no? To do it to a Tonje, to the MB, Daddy MB, Alulama. Tonje. Yes, how the Diarima, I tones and Alubelly. The Mabia. Tonje la, Meran to a joy. Tonje shout horrible. The Mabia. Anima, Tinisa like that, Tonze. No? Tonze and it. Oh, Tonze take on his son, no? Dimale, Bama, bigger, true, no, about Duka Daya, Satan, Namadi, no, Damadi. They are more horror, no? I'm a Pomo, Dali Lutera, English are or Lutera, no? His mind inclined to inaction over here, no? Not to teaching the Dhamma. Pama Malopen and Nebu incline and Daniel, no? The Mama, no? Do a cigar, Daniel, they are more, no? Attack call, no? Bramu, no, Tahambatata. Bramu, no, or Biama, Vera. Tahambatata or about Tahambati Namebo. I must say, yes, I say a jam, DB, or do shout at Maya, not the D what that ball logo. Not the D, so be a seed on my way. No, balls are but not logo, loga, you be a seed on my way. What does around the car, little David? Loga, you be a seed on my way. No, we net the D what that ball logo. Do it, but not the D, I'm a we live it. We lay a true delay will be a seed on my complete destruction of your no. Yes, they am hoeing or loga ya today. No, look how out of my way, be a seed on my way, no. Yadahina male, Aima, no. Aiba, do a Dinia Jera Balesro, no, attack or Brahma, the Hambadi, no, the Tabi,
နာမအဲ့ဒါလေးရလဲနောက်ကြရင်ပါဠိတော်ဖတ်ရင်အများတန်းတွေ့တယ်သူကတေယထာပိဆိုတာဥပမာဘယ်လိုလဲဆိုတေယထာပိနာမဆိုတာဥပမာဘယ်လိုလဲဆိုတော့တဲ့ဘလဝါဆိုတာအားရှိတယ်ပုရိတော်ယောက်ျားတစ်ယောက်ကနော်သမိန်စီတံဝါဘာဟံပတာရိယပတာရိတံဝါဘာဟံသမိန်စီယဆိုတာသူကလက်မောင်းကိုဒီလိုကွေးလိုက်တယ်ဒီလိုကွေးလိုက်ဆက်လိုက်တော့ခဏလေးပဲလေအဲ့လိုအဲ့လောက်ကြာလေးခဏအတွင်းမှာတဲ့သူဟာဗြဟ္မလောကီဗြဟ္မပြည်ကနေပြီးတော့အန္တရဟိတော်ကွယ်ပြောက်ပြီးတော့ဘဂဝါတော်ပုရတော်မြတ်စွာဘုရားရဲ့ရှေ့မှာပါတုတော်ဟောတိဘွားကနေဖြစ်တယ်လို့ပြောတာနော်အမှ he did he vanish from the Brahma world and appear in front of the fortunate one အဲ့ဘွားကနေပေါ်လာဘွားကနေတော့မပါဘူးပေါ့မြန်မာစကားဟိုဆိုရင်တော့ပါတယ်သူကပါတုတော်ဟောကြီးဆိုတာဘွားကနေအဲ့လိုထင်ရှားဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါပေါ်တယ်နောက်တစ်ခုကဗြဟ္မာတဟံပတိဧကန်တံအဲ့မှာဒါလေးပြောချင်လို့ဧကန်တံဥတ္တရာသင်္ကံနော်သူကပခုံးတစ်ဖက်ပေါ်မှာတဲ့ခုဘုံဘုံတို့ဒီသင်္ကန်းယုံလို့ရှိရင်ဒီမှာတစ်ဖက်ပေါ်မှာပဲလေဟုတ်တယ်မဟုတ်သူကအဲ့ဒီဆရာကြီးနန္ဒသိမ့်ဆန်လည်းပြောဘူးလေဘုံဘုံတို့သင်္ကန်းဝတ်တာဘာမှ Buddhism ရဲ့တကယ် trait မှမဟုတ်ဘူးပေါ့နော် Buddhism ရဲ့ trait မှမဟုတ်ဘူးဒါမှမဟုတ်တည်တည်တက်နဲ့ဟိုအမှတ်သားကတော့ trait မှပေါ့ဟိုသင်္ကန်းဆိုလို့ရှိရင်ဘယ်နှတောင်ရှိရမယ်လို့ဘာလို့မြတ်စွာဘုရားခေတ်ကလည်းမဟုတ်ဘူးဂရိကတွေးခေါ်ပညာရှင်ကြီးတွေဒီလိုဝတ်တာတွေ့မလားပလေတိုးလို့ဘာလို့ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုဝတ်တာလေနော်ပခုံးတစ်ဖက်ဖော်ပြီးတော့အဲ့ဒီရဲ့ tradition ကဒီမှာမြန်မာကြီးကလည်းပဲအဲ့လိုလာတာဧကန်တံဥတ္တရာသင်္ကံကရိတ်တော်လားတစ်ဖက်ထဲမှာတင်ပြီးတော့နော်ဒက္ခိဏအဲ့မှာဒါထူးခြားတာဘုံဘုံတို့နိုင်ငံမှာမရှိဘူးသီရိလင်္ကာမှာရှိတယ်တော့ဒက္ခိဏဇာနုမန္တလံနော်ပထဝိယံနိဟန္တဝါဆိုတာဒူးကတစ်ဖက်ပဲထောက်တာနော် his right knee on the earth နော်ညာဘက်နေနော်တစ်ဖက်ထဲမှာပဲမုတ်ဆိုးထိုင်ပေါ့မြန်မာလိုခေါ်တာလေအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီသီရိလင်္ကာမှာဆိုလို့ရှိရင်ဘုံဘုံတို့ဒေသနာကြားတယ်တန်ခါချင်းဒေသနာကြားတယ်ဆိုတာအယုသေးပေးတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်ဒူးတစ်ဖက်ထောက်ပြီးတော့နော်ဥဝိစိတ်တကြုံခဲ့လာတော့မပြောတတ်ဘူးနော်သီရိလင်္ကာကျောင်းမှာလေဒေသနာကြားလို့ရှိရင်သူကဒူးတစ်ဖက်ထောက်တာသူဒူးတစ်ဖက်ပဲအဲ့ဒါသူတို့ကဒီကျမ်းဂန်နဲ့သူတို့ကြည့်ပြီးတော့ပြောတယ်နော်ဒီမှာမြတ်စွာဘုရားကိုအယုသေးပေးရင်ဒူးတစ်ဖက်ထောက်ပြီးတော့ဒါတကယ်ပါဠိတော်လည်းရှိတဲ့အယုသေးပေးနည်းပေါ့သူကအဲ့လိုမြေကြီးပေါ်မှာတစ်ဖက်ကိုဒူးတစ်ဖက်ကိုထောက်တယ်တဲ့နော်ယေနဘဂဝါနော်တေနဇန်လေပဏာမစ်တော်အဲ့ဒါတော့သိပြတာမရှိပါဘူးနော်ဘဂဝန္တံဧတတဝဆပဏာမစ်တော်ဟာဘုံဘုံကဒါလောက်ထားတာ in respectful salutation နော်အဲ့မှာ main သူလျှောက်တာဒေတေတုဗန္ဒီဘဂဝါမြတ်စွာဘုရားတရားဟောတော်မူပါနော်ဓမ္မံတရားကိုဟောပါဒေတေတုသူကတော်ဓမ္မံဒါကထပ်ပြီးတော့သူကဟောပါဗျာရှင်ဘုရားဟောပါဗျာဘုန်းတော်ကြီးတော်မြတ်စွာဘုရားဟောပါဗျာနော်တကယ်သူကတော်ကဂုံတော်နဲ့ထပ်ပြီးတော့တရားကိုဟောပါဗျာနော်အဲ့မှာဒီအပ္ပရာဇနော်အပ္ပရဇနော်ရဇခဇာတိကာဆိုတာသူကဒီအခဆိုမျက်လုံးပေါ့ဒီမျက်လုံးထဲမှာတဲ့သူကကိလေသာဆိုတဲ့မြူတွေကင်းနေတဲ့သဘောရှိတဲ့သူတွေရှိပါတယ်တဲ့နော်တချို့တွေကတရားသိဖို့အတွက်မျက်လုံးအစင်းသင်းရှိကြတယ်ပေါ့အရှင်ဘုရားတရားဟောပါနော်ဘဝိတ္တန္တိဓမ္မတ္တအန္တရာယောတဲ့နော်ဒါတရားကွယ်ပြောက်သွားပါလိမ့်မယ်တဲ့မဟောလို့ရှိရင်နော်တရားနားလည်တဲ့သူတွေနော်ဘဝိတ္တန္တိဓမ္မတ္တအညာတရော sorry အန္တရာယောမဟုတ်အညာတရောဆိုတာသိတဲ့သူတွေနော်သိတဲ့သူတွေတရားသိတဲ့သူတွေပေါ်လာပါလိမ့်မယ်ရှင်ဘုရားတဲ့နော်ဣဒမောသဗ္ဗရတဟံပတိတဲ့နော်ပါတုရဟောတိမဂရေတုပုပ္ပေအဲ့ဒါတော့ဒါသူထပ်ပြီးတော့ရှောက်တဲ့ဟာပေါ့အဓိက main ကတော့ဗာလဲဆိုတော့နော်သေလေယထာပပတ္တမုတ်တိတိတော်ဒါလည်းပဲဒါကြီးတော့မထူးခြားပါဘူးသို့တော်လည်းပဲဒီဘာသာပြန်တဲ့ဒီပါဠိလေးတွေကတော့ထူးခြားတယ်နောက်ဒီကြားထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲတရားရဲ့ဂုဏ်တော်တွေပါတယ်နော်ဟိုမှာဒီနေရာမှာဆိုလို့ရှိရင်ဓမ္မောတရားတော်ဆိုတာဂံဘီရောနော်
deep ဖြစ်တယ်ဒုဒ္ဒသောမြင်ဖို့ခဲရင်းတယ်နော်ဒုရနုဘောတော့ hard to understand နော်နားလည်ဖို့လည်းခက်တယ်အဲ့ဒါဘုရားဘာသာအဲ့ဒါကြောင့်လူနေတာပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုခက်တယ်လေအိုးဘုရားသခင်ဆိုပြီးတော့ကဲတော်မူပါလို့ပြောလိုက်တဲ့ဟာရှိခိုးတာလွယ်လွယ်လေးလေဘုရားရဲ့တရားကျတော့တအားခက်တာနော်တအားခက်တာအခုဘုံဘုံနေ့စဉ်သိနေတာတောင်မှတော်တော်နားလည်ဘူးခက်နော်ဒေါ်ချိုလို့ဒီနေ့ဆိုမှဒကမတယောက်ကဒကမတယောက်ကဒီလိုတွေဖြစ်ဟပြီးတော့စိတ်မကောင်းဘူးတဲ့ဖုံဖုံကလည်းထက်ခါလေးပြောသူတို့ကမသိနိုင်ဘူးဖုံကထက်ခါပြောတယ်တဲ့သူတို့ကနားမလည်နိုင်ဘူးရှင်းဘုံဘုံအာနာလို့တဲ့နဲ့လူအာနာလား အာနာလာတာတဲ့ဘုံဘုံတင်နေကြည့်ပြီးတော့တပည့်တို့ကမသိတယ်နော်သူကဒုရနုဘောတော့နော် hard to understand တန်တော့နော်တကယ်သိရင်လည်းတော့ငြိမ်းချမ်းတယ်ပဏိတော့ excellent ဖြစ်တယ်အတ္တကဝဆရောဆိုတာတချို့ကကြံစီပြီးတော့ပဲသိတာဒီနေ့သင်တဲ့ထဲမှာဆိုပါတယ်လေဟိုမှာအစ္စလမ်ကနေပြီးတော့ဘာသာမဲ့ဖြစ်သွားတဲ့ကောင်မလေးတယောက်ကသူက Facebook မှာတော့တော်တော်များလူဖတ်များတယ်သူက meditation ဆိုတာတဲ့အရင်းရှင်ဝါဒကနေပြီးတော့ပေါ်ပေါက်လာတာတွေဘာတွေပေါ့နော်အဲ့ဒီထက်မှာသွားအားပေးနေတာတွေကဗုဒ္ဓဘာသာတွေသူကအရင်းရှင်ဝါဒအားကောင်းဖို့အတွက်ဒီ meditation ဆိုတာအနောက်နိုင်ငံမှာအခုတအားထွန်းကားနေတယ်ပေါ့ဒီကလေးမလေသူရေးထားတာအောက်ကပြိတ္တတွေအများကြီးသူကတော့ကွာကြတယ်သူကအရင်းရှင်ဝါဒကသူကချမ်းသာပြီးတဲ့သူတွေကအောက်လက်ငယ်သားတွေငြိမ်းနေအောင်လုပ်ခိုင်းတဲ့ဟာတဲ့ဘာမှမပူဘူးတဲ့မပူဘူးတဲ့အဲ့ဒါ meditation ကအနောက်နိုင်ငံမှာအခုသူကလည်းအနောက်နိုင်ငံနေတာဟုတ်နေတော့သိရတယ်တဲ့ meditation ကတအားခစ်စားလာတယ်အဲ့ဒါအရင်းရှင်ဝါဒတွေကနေပြီးတော့ပို့ပြီးတော့တိုးပွားအောင်လုပ်ပေးနေတာတဲ့အောက်ကနေပြီးတော့ရေးတဲ့သူတွေကတွက်ကြည့်လိုက်တော့ဘုံဘုံကလည်းစိတ်ဝင်စားလို့ဆိုတာဟိုသိကျင်တာပေါ့ဘယ်လိုလူတွေကဘယ်လို reaction လုပ်တယ်တော်တော်များများဗုဒ္ဓဘာသာကြီးနော်ပညာတတ်လို့ခေပညာတတ်လို့ပြောရတဲ့သူတွေတောင်မှဟာကျေးဇူးတင်လိုက်တာဗောအမပြောတာကိုခုမှစဉ်းစားမိတယ်လို့ဘာလို့တွေဖြစ်တာလေအတ္တကဘောဆိုတော့ तू ကတခါမှလည်း meditation မလုပ်ဘူးနဲ့အဲ့ဒါဘုံဘုံကပြောတာဒီတင်ထဲမှာဒေါအောင်ဆန်းစုကြည်ဒီလောက်ခံနိုင်ရှိနေတာလေ meditation ရှိလို့ဆိုတာလေ तू မသိလို့နော်meditation ရှိရင်နောက်ဆုံးတိုက်ပွဲတောင်မှ meditation ရှိတဲ့သူနဲ့မရှိတဲ့သူနဲ့ကွာတယ်လို့ meditation မရှိတဲ့သူကဟိုရန်တန်ကြောက်လန့်ပြီးတော့ထောင်ပြစ်မှာ meditation နဲ့စိတ်ငြိမ်းချမ်းမှုပြောရတယ်ငြိမ်နေတယ်ပေါ့စိတ်ငြိမ်တဲ့သူကမှန်အောင်ပြစ်နိုင်မှာလို့ meditation ကအဲ့ဒီယူလို့ရတယ်လို့သူမသိရှာဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့အတ္တကဝဆရောဆိုတာကြံစယုံနဲ့မသိဘူးတဲ့ beyond the sphere of logic ပြောတာ logic နဲ့သူစဉ်းစားမှာပေါ့နော်နိပုနော profound ဖြစ်တယ်ပန္တိတဝေဒနီရောတဲ့ဒါမိမ့်မဲ့သူနောက်ဆုံးမှထားတာအရေးကြီးဆုံးဟာလေမြတ်စွာဘုရားအမြဲတမ်းသူအကောင်းဆုံးဟာပန္တိတဝေဒနီရောမင်းပညာမတတ်တဲ့သူတွေနားမလည်ဘူးတဲ့ငါတရားအဲ့တော့မတတ်နိုင်ဘူးလေအဲ့တော့ပညာမတတ်တဲ့သူတွေဒါနလေးသီလလေးတော့ဟောရင်ဟောမှာပေါ့နတ်ပြည်ရောက်တယ်လို့ဟောရင်ဟောမှာတကယ်မြတ်စွာဘုရားတရားကြတော့ပန္တိတဝေဒနီရောတကယ်နားလည်ဖို့ဆိုရင်တော့တကယ်အသိဉာဏ်ရှိတဲ့သူမှနားလည်တယ်ပေါ့ဒါတော့တရားရဲ့ဂုဏ်တွေပေါ့လေနော်ကျန်တာတော့ပြီးခဲ့တဲ့နေ့ကလည်းပြီးသွားပါပြီဘုန်းဘုန်းတို့မနှက်ဖြန်မှဆက်ကြတာပေါ့နော်ဘုန်းက3မိနစ်လို့ပြောတာ4မိနစ်ဖြစ်သွားပြီနော်ကောင်းပြီကောင်းပါပြီနော်မာရရှင်မနှက်ဖြန်မှတွေ့ပါမယ်နော် ဟုတ်ပါ ကဲဓမ္မပါပါပေးရစင်း